Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kuru öksürüğe çok iyi gelen ve şu inatçı öksürükleri, bu virüs zamanındaki öksürüklere de çok iyi gelen bir kür, tereyağı ve pekmez kürü. Tereyağı bir kaşık, çorba kaşığı tereyağı, gerçek tereyağından, yani market tereyağı değil ama market tereyağı olsa bile yine de etkisi olur. Ve keçi boynuzu pekmezi, bu hazır tabii ki, bu elde yapılmış pekmezi bulamadım şimdi. Şunu da 2 katı oranında pekmez koyuyoruz. Yaklaşık 3 kaşık kadar attım ve biraz su koyacağım, bir miktar. Suyu da yine aynı oranda su koyuyorum. Tadı çok tatlı, yoğun olabilir. O yüzden biraz sulandırarak ve bunu ocağa koyacağım. Kaynatacağım. Altını yakıyoruz. Eriyip kaynayıncaya kadar, fazla içinde çok uzun süre kaynatmayacağız. Ve bu şekilde bunu kaşık kaşık içilecek. En az 3 kere veya öksürük nöbeti vurdukça içilebilir. Fazla yan etkisi yok. Katkısı var ama hepsini birden de tabii ki içilmemeli. Azar azar bundan içilmeli. Bu kuru öksürükler geldiğinde insan ne yapacağını şaşıracak hale geliyor. Birçok kürü denemek zorunda kalıyoruz. İlaçların etkisi bazen olmuyor. Ve yine de eskilerimizin yaptığı bu geleneksel kürleri denemede çareyi görüyoruz. Bir arkadaşımız paylaşmıştı. Ben de onda görmüştüm ama eskilerimiz bunu zaten yapıyordu. Ben çok ilgilenmemişim. Sonradan konu komşu akrabalar bu kürü sürekli yaptıklarını, çocuklara genelde verebildiklerini, bazı ilaçları çocuklarımıza veremiyoruz. O yüzden bu kür çok önemli. İnatçı kuru öksürükleri anında kesiyor. Etkisi devam ediyor. Tamamen tedavi amaçlı bir şekilde katkısı oluyor. O anda öksürüğü kestiği için belli bir rahatlama zaten yapıyor. Ama neticede daha çok öksürüğün devam etmemesi boğaz tahrişlerini de önlediği için, boğazda tahriş olmadığı için öksürükler de yavaşlıyor. Zaten tıbbi olarak verilen ilaçları devam ederken bunu da ek olarak kullanmamız gerekiyor. Çok katkısı olacağını düşünüyorum. Kaynatıyoruz. Biraz, bir dakika, 1,5 dakika kadar kaynatıyoruz. Çok uzun süreli kaynatmamıza gerek yok. Ve bunu şu an Covid pozitif çıkan içecek. Onu yorumlarda bırakacağım. Ona da ne kadar etkisi olacağını. Covid sebebiyle şiddetli öksürük ve boğaz tahrişi var. Bu daki kullanımda nasıl bir etkisi olacak açıklama bölümünde ve yorumlarda belirteceğim. Yeni içmeye başlayacak. O konuda da umarım faydası olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu ılıdığı zaman bir çorba kaşığı şeklinde içilecek. Eğer soğuk pıhtılaşma şeklinde hoşunuza gitmezse yine de ılıtarak tekrar içebilirsiniz. Gün boyunca
En az 3 kere alınmalı. Daha çok öksürük nöbeti geldiğinde de alınabilir. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.